Okay. I'll send you my wife's passport document that carries her full name, so you use it for the property. Oh, thank you, thank you, thank you so much. Just use the exact name on the passport I'm going to send to you. Yeah. Thank you so much, thank you so much. Have a nice day, have a nice day. You too. Bye. Another advert. Another advert. I'll definitely download it. You should. I will. Onosura! Onos! Mama. Wetin I dey hear about house so? Hello! Mama! Mama, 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 time. Wetin happen? Wetin you dey buy, dey price? Mama, I no understand. You dey buy house, dey put your wife name. We no get name. We no get name o. Eh? Mama, when you hear me talk that one? Hello? Mama. Motai, rewind wetin you tell me. Na when I dey sleep for here, na I hear brother Onos dey make us say he wan buy house, put his wife name for inside. Hello. Brother Onos. Onos, the thing wey you dey do so na better thing. The thing wey you carry for ground dey do so, if your papa still dey alive, you fit try this kind rubbish. Say you go buy house, you put your wife name, your mama name no dey, your sister name no dey, na your wife. Na goat, I be goat. Mama, money dey and I go still buy more houses. Buy our own first. Buy our own first. If na your name you put, we go understand. What should be your wife name wey you dey put? Ah, hello, you see what you've caused? Which cost? No, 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 I feel say na better thing. I feel say na happiness. So I tell them. Buy our own first before you buy your wife own. Yeah, put your name, you dey, you relax. Mama, na she now. Mama. I no dey get patience for all this kind rubbish o. I no dey get patience for this kind rubbish. Mama. I no dey get patience for this kind rubbish. Say my pikin no go buy house, go give woman. I no dey get that kind patience. Mama, no be any woman, na my wife. Mama, I don do. Woman na woman. Wife, sister, daughter, all na woman. Maggie. Hello. Brother. No fit for talk o. Na you wan beat me now. You think say na your wife? Mama, no. Na you wan beat me. For you to say you wan carry house go buy give woman, you go kill your mama. Mama. You go kill your mama. Mama, Otere, mama, mama, biko, biko. Mama, I don do, mama. Biko, biko, mama. It's actually very difficult to fault anyone in this particular episode because I don't think anything is wrong if a husband should buy a house for his wife, because your wife is a member of your family. I don't know why Maggie and her mom are fighting Onos for trying to buy a house for his wife. Well, in the other way around, if he was buying the house and putting his name, maybe they would have not have problem with that. But saying that they must buy house for them before his wife is totally wrong. To me, is wrong because, I mean, your brother does not owe you anything. He has left the family to marry his wife, even though, just like he said, there is enough money to buy more houses. So I don't know why they are fighting, because he wants to buy for his wife first, because his wife's house is also his. So what if he's buying the house for his side chick? Would they have known? I mean, I don't know why they are, you know, seeing it as a big deal that he wants to buy a house for his wife. But they should be coming down on this African mentality, because this is also happening in real life. You know, they see in some families, they see a wife as an outsider. So a woman you marry should be the part of the family. It's not a different person altogether. But in some families today, they see a woman married to their family as an outsider, as an intruder, which is not supposed to be so. Well, we're all learning from this case, so it's just all lesson for everyone.